Trump yahize guhiga bukware abavuze ko ibisasu bya Amerika byakendereye. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump yakanye amakuru avuga ko igihugu cye cyaba gifite ikibazo cy'ibura ry'intwaro. Avuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika igifite ibisasu byinshi, ndetse anatangaza ko abatanze ayo makuru bagomba guhigwa bukware. Trump yavuze ko Amerika ifite ububiko bunini bw'intwaro, anongeraho ko izindi nyinshi zikomeje gukorwa. Ibi bibaye mu gihe Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump na Minisiteri y'ingabo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Pentagon bakomeje kotswa igitutu ku bijyanye n'ingano y'ububiko bw'intwaro z'igihugu, mu gihe intambara na Iran imaze amezi atandatu kandi ibiganiro by'amahoro bikaba bitanga umusaruro. Amakuru yavugaga ko ububiko bw'intwaro za Amerika bushobora kuba buri kugabanuka, yatumye Iran ihita itangaza ko ifite ubushobozi bwo guhangana n'ikibazo icyo ari cyo cyose bitewe n'intwaro ikora ubwayo umunsi ku munsi. Nyuma yo gukoresha intwaro nyinshi mu bikorwa bya gisirikare byiswe Operation Epic Fury ndetse n'ibindi bitero byakurikiyeho, ubuyobozi bwa Trump bwakomeje kuvuga ko ububiko bwa Amerika bw'ibisasu bya misile bugihagaze neza. Ikinyamakuru CBS News cyatangaje ko Amerika yaba yarakoresheje igice kinini cy'ububiko bwayo bwa misile zigera kure ndetse n'izikoreshwa mu bwirinzi bw'ikirere, gishingiye ku makuru y'abantu babiri batangajwe amazina bavuga ko bafite amakuru y'imbere kuri iki kibazo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hari kandi amakuru yatangajwe na Washington Post avuga ko Trump yaba yarahangayikishijwe n'ikibazo ndetse abaza Minisitiri w'intambara Peter Hengst ibijyanye n'icyo kibazo, ariko Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Trump agakomeza guhangayikishwa n'iki kibazo. Trump yavuze ko abashyize hanze ayo makuru ababona nk'ababangamira igihugu, ababona nk'abanzi b'igihugu, ko bari guhigwa bukare. Trump yanditse ku rubuga rwa Truth Social ati abatanze ayo makuru barimo guhigwa, anavuga ko azasabwa ko bahanishwa ibihano biremereye by'igifungo. Yongeyeho kunenga inkuru ya Washington Post ivuga ko ari amakuru y'ibinyoma kandi ko yashimye imikorere ya Peter Hengst. Raporo y'ikigo Center for Strategic and International Studies igaragaza ko kugeza muri mpera za Nyakanga Amerika ishobora kuba yarisigaje hagati ya misile 759 na 827 zo mu bwoko bwa Patriot, izi zifashishwa mu guhagarika ibisasu byo mu kirere. Izi ni hafi kimwe cya gatatu cy'izari zihari imbere y'intambara. Iki kigo kandi kivuga ko Amerika yaba yarakoresheje hafi 60% bya misile za THAAD zikoreshwa mu guhagarika ibitero bya misile. Nubwo ari impungenge ku bwinshi bw'intwaro zisigaye, ubuyobozi bwa Amerika bukomeje kuvuga ko igihugu gifite ububiko buhagije kandi ko bugomba kongera ingano y'izi ntwaro ziri mu bubiko. Mu kwezi gushize Peter Hengst yasabye Sena ya Amerika ingengo y'imari yihutirwa ingana na miliyari 87 z'amadolari ya Amerika kugira ngo yishyure abasirikare ndetse hanongerwe ibikoresho n'intwaro byakoreshejwe mu ntambara ya Iran na Amerika. Iyi ntambara ya Iran na Amerika ishingiye ku muhora wa Hormuz. Iyi ntambara abenshi bakaba bavuga ko iyi ntambara ishobora kuzamerika nk'iya Ukraine ndetse n'Uburusiya, ni mu gihe kandi ibiganiro bigeze kure bishobora gutanga umusaruro. Izi ntwaro bavuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika iri gukoresha ku bwinshi. Abasesenguzi mu bya politike ndetse n'iby'umutekano bavuga ko izi ntwaro Leta Zunze Ubumwe za Amerika iri kuzigenera Ukraine kugira ngo izabashe kwigobotora igihugu cy'Uburusiya. Reka amakuru ari kuvugwa mu mahanga kandi tuyakomereze mu gihugu cy'Ubutaliyande. Mu gihugu cy'Ubutaliyande abaturage bo mu mijyi 27 baburiwe ko bashobora kwicwa n'ubushyuhe buhagije nibatirinda. Imijyi 27 yo mu gihugu cy'Ubutaliyande yashyizwe ku rwego rwo hejuru mu bijyanye no gutanga umuburo kubera ubushyuhe bukabije bushobora kwibasira abayituye. Minisiteri y'ubuzima mu gihugu cy'Ubutaliyande yatangaje ko hafi imijyi 27 igiye kwibasirwa n'ubushyuhe bukabije, dore ko abaturage bagomba kwirinda. Ubu bushyuhe kandi bukabije bushobora gutuma imodoka amapine yazo ashya, inkweto z'abaturage zigashya. Ubu buzaba ari ubushyuhe buteye ubwoba. Uru rwego ruburira abantu mu gihugu cy'Ubutaliyande rusobanura ko ubushyuhe bushobora kugira ingaruka ku buzima bw'umuntu wese, atari abageze mu zabukuru gusa cyangwa abafite indwara zidakira. Abaturage n'abakerarugendo basabwe kwirinda kujya ku zuba mu masaha y'izuba ryinshi, kuguma ahantu hakonje igihe bishoboka, no kunywa amazi menshi kugira ngo birinde ingaruka z'ubushyuhe bushobora guterwa muri iki gihe cy'Ubutaliyani.
Ubushyuhe bukabije buri mu gihugu cy'Ubutaliyani bwatumye kandi ibikorwa bimwe na bimwe by'ubukerarugendo bishyirwa mu masaha ya mu gitondo cyangwa ku mugoroba. Izi mpinduka zireba abasura ahantu ndangamateka i Roma, ndetse hashyizweho ahantu hihariye ho gufasha abantu bahuye n'ingaruka z'ubushyuhe. Ibi bije nyuma y'uko mu bihugu bitandukanye byo ku mugabane w'i Burayi hamaze igihe hari ubushyuhe bukabije, ndetse hamwe bwageze kuri degere Celsius 40, bituma abayobozi batanga ubutumwa bwo kwirinda ingaruka zabwo ku buzima bw'abaturage. Abahanga mu by'ikirere bavuga ko ibihe nk'ibi bigenda birushaho kwiyongera no gukomera uko ihindagurika ry'ikirere rikomeza, mu gihe kandi ku mugabane w'i Burayi hakomeje kumvikana intambara z'urudaca, nk'aho Leta Zunze Ubumwe za Amerika ihanganyemo na Iran, aho Ukraine ihanganye n'Uburusiya, kandi aho hose hakomeza guturizwa ibisasu bya kirimbuzi ndetse n'ibisasu bya misile. Ibi bigira ingaruka ku buzima bw'ikirere, bityo akayungirizo k'izuba kakangirika. Ni mu gihe kandi umuryango w'abibumbye wakomeje gutanga umuburo uvuga ko dushobora kuzisanga mu kibazo tutazabasha kwirinda cy'ubushyuhe bukabije. Ibi twarabibonye aho mu gihugu ku mugabane w'i Burayi hamwe mu bihugu bimwe na bimwe ubushyuhe bwaje amapine y'imodoka agatangira gushongera muri kaburimbo, ibintu byose bya parasitike biri aho ngaho bigatangira gushonga, abambaye inkweto ku muhanda bagashonga, abantu bureti ikaza ikabamenaho amazi, bakazana imodoka imena abantu amazi. Ukumva ko ubu ni ubushyuhe bwari bukabije ku mugabane w'i Burayi. Si ku mugabane w'i Burayi gusa, kuko mu bihugu bimwe bya Afurika ubushyuhe bukomeje kwiyongera ugereranyije n'uko bimeze. Ariko ku mugabane wa Afurika ntabwo biragera kuri degere Celsius 40 nko ku mugabane w'i Burayi. Ni mu gihe umuryango w'abibumbye ukomeje kuburira ibihugu bimwe na bimwe gukomeza kwirinda gukoresha ibintu byose byatuma iyangizwa ry'ikirere ribaho. Nko mu gihugu cy'u Rwanda, guverinoma y'u Rwanda yafashe ingamba zo kurwanya ihindagurika ry'ikirere, ariko mu gihugu cy'u Rwanda biramutse bikozwe se amahanga nabikore, ingaruka natwe ntizatugeraho? Yego rwose ingaruka natwe zatugeraho, ariko ni mu gihe ibyo ngibyo bishobora kuba bizubahirizwa. Mu gihe ihindagurika ry'ikirere akayungirizo k'izuba 65% akayungirizo k'izuba kamaze kwangirika. Ni ibintu biteye ubwoba bihangayikishije isi muri rusange. Reka mbashimwe twabanye muri aya makuru agezweho. Niba utarakanda subscribe kuri bibaye 250, ihutire kwikanda kugira ngo amakuru ndetse n'ibyegeranyo bitandukanye bijye bikugerera igihe kandi 5 kuri 5. My name is Morode, ndabashimiye, mugire ibihe byiza.